Digitoy kas pakasaritaan idi ni Nui. Kas iti na panagaramid iti daong ang masasao. Kaya iti kadwan na iti bagbagada nagaramid iti daong pakaisalakanan gapo kaligiti inaramid ti ima. Ngam iti kinakabayswana na kapsatin na ibagbaga kaligiti linaon iti Biblia iti pamanetnek na ibagbaga. Sige matin tayo kaligiti na ibagbaga. Ito'y mabasa iti daan at tulag iti Genesis 9 iti 17. Kat kinuna iti Diyos kenui daytoy pagilasinan nga ibangon kunto ken kanya ken iti amin alasag nga adda iti rabaw iti daga. So digiti nga nangyari iti rabaw iti daga. Kaya iti tuktukoy na dito kapsat ngayon na inaramid iti Diyos iti gapo iti panagarapat na iti tao. Iso digiti metlaeng abilbilin iti loko ti pagbasaan nga ina ibagbaga idi. Ikita kas na inspirituan apalawag na ibagbaga na daong. Tadigiti apamanetneg mabasa iti Genesis 9 iti 12. Ket kinuna iti Diyos daytoy iso iti pagilasinan iti tulag. So gayam nagito iti pagilasinan iti tulag nga aramidek siya ken dakayo ken amin anabiyag a pinarsua nga adda kadakayo kadigiti kapututan nga agnanayon. So digiti na ibagbaga iti kabuklan kadigitoy asasao. Iti mabasa iti Genesis 9 iti 5 ket di bumurong ay iti darayo iti dara kadigiti biyagyo siyak sa pulek to. Iti ima iti amin nga animal sa pulek to ket ti ima iti tao sa pulek to iti biyag iti tao. So di kita ti bagbagana iti Diyos nga iti sapulanan to iso dayjay biyag iti tao. So dayjay iti kabuklan iti espiritu ti tao nga agpangato iti na ipagbaga. Tadi kita pamaneknek mabasa iti ini Isaias 54 iti 9. Tada ito'y iso kas kaligiti dandanom ni Nui kanyak. So gayam digiti kakabsatin na ibagbaga dandanom ni Nui digito'y abalikas kaligiti nailanad iti lokot ti pagbasaan takas iti sapatak adigiti dandanom ni Nui saan danto alayosenen iti daga kas tamet nga insapatak kenka asaanak ton metten a tubngaren. So digiti kakabsatin na ibagbaga kas adal digitoy. Iti bagbaga na iti tulag iti baro at tulag ngayon na ibagbaga iti muna Pedro 3 iti 20. Dagijay na nasukir day di unana nga aldaw iti agururay ti atdog nga anos iti Diyos kadigiti aldaw ni Nui idi naisagana pay di daong iso apakaisalakanan kadigiti basit gapo iti danom kayat naasaun 8 akararwa. So di kakapsat ti naisalakan idi 8 akararwa iti pamilya ni Nui. Ket iti padakaisalakan da isugayam akas kararwa iti tao ngagturong sa dingato. So nga wanda ito'y alubong ta napanday jay kas iti panakapudno kadigiti pamati da. So di kita iti kabuklan may bagbagana nga adal nga dabtoy linaon ti Biblia. So di kita kapsat tintay so kimaten may bagbagana adaong isumot laeng digitoy alinaon iti Biblia apakay salakanan
iti espiritu ti tao ngagturong sa dingato. Dita ko sa tin na ibagbaga ay papaawat. So may papaabot ko gapu iti Facebook tap na maawatan nyo iti kay papananda ito'y apadak kay salakan ninwi ken iti pamilyana. Katagya manak iti Diyos Ama manakabalin sa amin. Amen.